Fratacchiuna! L'atra vota parravu cu Pippu Baudu, a tratturia Shanghai, ca in no. Uova no, ma dici fari mangiari. Capitano, venissi ccà. Cu avi picciuli fa nzoccu vuoli e cu avi cavaddi quattru filè paisa. Sapevi i picciuli. Ottali se ne sbagliavu. E si che? A salarianza. Un quinnutu, un quinnutu e mezzu. A secco. Pi mangiari. 750 lire l'unu. Ma mancu accussì. Però senza cavaddi. Non vi andate a buttare nell'acqua. Lu cristianu mischinu era uoibu. Dice ca mentre caminava s'arrivava a Santa Flavia. A un certu puntu dice una minchiata. Chiamaru a Craxi. E Craxi ci dissa: se cunti su 60. 1, 2, 3, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60, 60 secunti oggi. Per me è un bellu travagliu, eh. Sì, sì, sì. Oggi però non vi cuntu un cuntu, ma vi fazzu stu cuntu per dirivi grazie cu un cuntu. Cioè diri grazie a tutti chiddi ca si vittiru u primu cuntu e poi non si nni persiru unu di tutti sti 60. E a chiddi ca si vittiru u cuntu numeru 40, ci piaciu e poi si vittiru tutti l'autri nna na vota. Ci dicu grazie a tutti chiddi ca mi scrissiru: no, a me non mi piace, per me è troppo vasciu. E ci dicu grazie a tutti chiddi ca mi diciru chi stu cuntu non sa chi minchiate. No, tutti i me storie su veri, minchiati i dici tu. Ci dicu grazie soprattuttu a chiddi ca un commentariu non dissiru mai niente, ma ammucciuni non si nni persiru unu. E ci dicu grazie a tutti chiddi ca mi scrissiru e mi dissiru: tu si un attore, tu avissi a fari teatru, tu si Sean Connery senza capiddi e ca vai basari e pipi. E iu a chiddu ci dissi: è veru, sugnu Sean Connery du questo tugheri. Grazie a tutti picciotti, vi nni fazzu n'autri 60. Boh.